Scrivete delle parole in chat perché qua il freestyle lo faccio io meglio di tutti Entro su questo freestyle e te lo dico questa vita è questa bella Sai che devo andare dal dentista ma poi mi metto in bocca una cazzo di padella Mi scrivete cazzo culo te lo dico faccio queste cazzo di mosse di judo e di cipica Non riesco ad abbassare la chat e mi abbasso la videocamera sono proprio un cretino cazzo Ehi la chat non riesco ad abbassarla ce l'ho fatta finalmente ma tu sei il mio mantra Voi scrivete den al mond io vi dico mond lo sapete sono il capo di tutto questo mond Ehi dite shade te lo dico dite shade vi faccio un culo e dopo le vostre bare son pisciate Questo shade e sesso culo piscio sesso culo piscio sai che raccapriccio Te lo dico sono forte di questo basilisco queste bare te le chiudo sono troppo bravo Queste bare sai mi chiamano come un mago ora di te rubino te lo dico non lo so Faccio queste bare perché sono un diplodocco ah ah ora entro come zii dan tiro una testata a questo clown Ehi what's up what's up ora dico niente ma non sono a fare crack Sto fumando un calulu e te lo dico voglio un cazzo nel culo non è vero no no Ora faccio queste bare tu dici una foca te lo dico sono bravo questa vita è storta Faccio queste bare tu dici paguro tu non vuoi un cazzo in culo vuoi tutto il cazzo di un paguro Perché te lo dico come ciccio gamer ehi facciamo queste bare ma non sono vere ehi E voi scrivete tutti cazzo di banana te lo dico vostra tip è una puttana ma io sono molto bravo in queste bare te le creo Perché sono troppe dite brisida non voglio dissare nessuno no ehi non volevo insultare un cazzo Michele Michael Pasini ho sbagliato a leggere Spegniti figa